Ja gut, die Scheiße nochmal von vorn. Oida. Jetzt bin ich ins Verderben gestürzt. Kann ja mal passieren, oder? Da war ein Chestbuster, da geh ich gar nicht hin. Jetzt nemm ich erst einmal das Medikit. Damit ich fit bin. Damit ich mich gleich nochmal in das Loch stürzen kann. Ja, pass auf, da ist einer gekommen. Da hab ich beschissen. Der war schon längst tot. Ja, Freunde. Ich bin nicht zum Spaßen aufgelegt. Das wissen die jetzt. EMP-Granaten und... Oh Gott. So blödes Luder. Pass auf, da geh ich nicht hin. Sonst fall ich wieder runter. Ich fahr lieber mit dem Fahrstuhl. Guck, da ist er. Dr. Chestbuster. Pass auf. Der moderne Bayer fährt Fahrstuhl. Der springt nicht in Löcher. Are you sure you want to go down there? Im Fahrstuhl sollt man normal sicher sein, gell? Normalerweise. Ja, pass auf, jetzt kommen sie gleich. Oder nicht? Oh Gott, schön. Überall sind sie. Ah, nein. Bleib drin. Oh gut. Nein. Diese blöde Sau. Oh Gott, schön. Ein Osterei. Da sind die berühmten Facehugger drin. Don't get too close to those things. Watch your step, man. Guck, ein Ei. Kommt die raus? Lieber den, oder? Man weiß ja nie da. Nicht, dass ich befruchtet werde. Das kann ich nicht vertragen. Ja, was ist denn das da hinten? Oh Gott, schön, da ist er. Ja, das war wunderbar, oder? Ich hab mir in die Schnauze gesprengt. Pass auf. Die Eier müssen weg. Eine Weste und was ist das da? Munition. Leute, Sergeant Harris. Oder wie hat der geheißen? Sergeant Hall. Oh, kill me. Kill me. Nein. Frosty, get out of there! Now! Jetzt hab ich auf jeden Fall Sergeant Hall gefunden, gell? Und die ist nimmer so frisch, gell? Die hat schon frischere Tage gehabt. Return. Scheißdreck. Das ist das berühmte Lied vom „Der Weg war umsonst“. Jetzt muss ich wahrscheinlich aussie, gell? Wenn möglich, in einem Stück. Aber das schaut net gut aus. Ich dät mal sagen, die sind ein bissel sauer. Aber grad ein bissel, gell? Wo? Hinter mir? Ich, oder? Alle vor mir. Ja, Kumpel. Schnell rein da. Ja, mir helfe, gell? Damit ich wenigstens net unten stehen muss. Oi, oi, oi. Jetzt steigt die Party, ha? Ich hör's schon. Der Tod scharrt an meiner Tür. Alter, wo sind sie denn? Ich mag gar net rausgehen. Hallo Freunde. Da bin ich. Oh Gott, wo? Ein Medikit. Nimm es mit. Halt mal aus da. So meine Spinne des Todes. War gar nicht so weit, oder? Geht noch. Ich hör's grad von allen Seiten. Aber ich seh keinen. Frosty, get out of there! Der Frosty kommt schon. Halt dei fest, Buam. Ich komm im Laufschritt. Gespeichert. Oh Gott, schau das an, was da angezeigt wird. Schnell weg da. Check your six, Frosty. Come on, Frosty. You can make it. Sag mal, habt ihr das eilig, ha? Ja, das, oh Gott. Schädel ab, tät ich sagen. They're still coming. Stay focused. Also, okay. Ich sollte laufen, ha? Einer wieder erwischt. Mach ich aber nix, ey. Wo geht denn das hin? Oh Gott, Freunde. Beißt mir in den Arsch. Geh weg. Da sind schon. Okay, Frosty ist zurück. What the hell is going on? No response, sir. The gate won't open. I don't think open sesame's gonna work, sir. How about we use Duke as a battering ram? Just get that door open. We're sitting ducks. I'll go. You've got more balls than brains, son. Exactly what this assignment calls for.